Sunusi bia Haji Muhammadu Tamankolo. Zuɣu titali lan ku kɔŋ zabiri, gu zuɣu mi bi kɔŋdi ŋun kɔhiri li nɛma ni, ka n yɛri a ya ŋun chaŋ mɔɣu ni m-mi wɔbigu pa ninkurigu. To di zuɣu ka n yɛri o yɛla ŋɔ, ka chɛ n naan baɣisi gari Alhaji Muhammad Tama Kulo. N yab mɛŋ tuuni a yɛla ka n yɛri a ŋɔ, nam nudirigu ni nam nuzaalana, ye yini ka yini pa bɔɣu, ka kɔbigi do du. Naawuni daba puuni o ni zo shɛba nambɔɣu puuni la yino m-bala. Ʒiɛmani lana, Naawuni yura, to luɣi maa tiba wum din kanna ŋɔ. Ankara Madina nim mali n-shili viɛnyɛla. Naawuni ni o nam yiko puuni, wɔɣirili maa kpɛrina Ashama yiŋa. Naawuni yi zaŋ ti nyɛviya paai 4 mini 5 March dali, o daa m-be Ankara Ashama, Ashama Zongo Laka Central Mosque maa ni. Bɛ ni mɛri Ashama Zongo ashibiti maa poli shɛli maa, Garimiri Daabin Clinic. Dindali maa daa yɛn ti nyɛla Rukia dabisa bee alizina ni doli shɛba la ni ʒiɛmana dɔriti zaa daa yin yana ti tibili alahiziba dabisili dali ka n yɛri a ŋɔ. Amaa dindali maa yaa, di daa yɛn lula Asibiri nashaara goli March dabaanahi m-mali hali ni alahiri nashaara goli dabaanu dali n-chɛ biɛɣu atani ka o vuhi ka zaŋ Atalaata, Alaaba mini Alaamishi. Ŋunkam ti bɔri ni o mini Alhaji Muhammad Tama Kulo mɛŋ tuuni a ti di alizama ashilo ni, ka yi zaŋ lala dabisa maa nyɛ taba. Di saha a ni tooi tɔɣisi o din nyɛ shɛlikam ka deegi a faako yina. Mister Alhassan yiŋ din be New Jericho la, ka o Kudi Store maa nyaaŋa. Ni ka a mini Sheikh Muhammad Tama Kulo daa yɛn ti nyɛ taba. Ŋun daa yɛn ti nyɛ ʒii ŋɔ daambulo n-nyɛ Ashama Limam, Sheikh Mustapha Harun Sisi. Ashama Naa Yimu daa m-be ʒii ŋɔ ni, ni Ashama yaɣili maa limama zaa, Ashama Dagbamb Naa, o wulana, ni o zaachi, n-ti pahi bɔbili maa nanim zaa. Ashama Nakɔhi Naa, Kumbuŋ Kpe Naa m-bala, Tema Nakɔhi Naa, ni Tema Dagbamb Naa, bɛ zaa daa m-be ʒii ŋɔ ni. Di zuɣu bɛ gaari nuu booni Niima Maamobi nima, Kaasuwa, Tema, Madina, Agbogboloshi, Old Fadama ni New Fadama zaa. Ni yi daa yina ti di anfaani ŋɔ tatibo, ban bɔri ʒii ŋɔ lahabali ni tooi boli Alhaji Mustapha, o nambanima nyɛla 0244 057 924 ni Mister Alhassan 0244 714 905. Alhaji Sheikh Muhammad Tamakulo n yab mɛŋ tuuni a kpɛri na Ankara Ashama. Naawuni zaŋ ti nyɛviya paai Asibiri 4 ni Alahari 5 March dali. A mini o n daa kuli yɛn bala Ankara Ashama Zongo Laaka jiŋli maa gbini. Di zuɣu sokam daa yim na n-ti deegi o zuɣusuŋ tariga.